Bispu Dioseze Maliana, atuál Prezidente Konferénsia Episkopál Timor-Leste, Dom Norberto do Amaral, ordena Frater Justino Pinto nu'udar diákonu iha Katedrál Baucau. Diákonu Justino Afonso de Aquino Pinto simu ordenasaun nu'udar diákonu Katedrál Baucau iha Igreja Katedrál Baucau, kuarta-feira, loron 30 fulan Novembru, tinan 2022. Bispu Dioseze Maliana Dom Norberto do Amaral iha nia omilia husu atu sai diákonu tenke hala'o knaar presbítero, hodi hola parte no asume responsabilidade tuir Santa Kreda haruka. Justino, sai diákonu hola ami presbítero ida-ne'e laran. Tama didi'ak bá, hodi hola parte no asume knaar tuir Santa Kreda haruka, haruka e hanorin. São José hamriik iha ó-nia oin, atu bele tau matan ó, vale ó. São José sempre prontu defende ó tan liman nia laran. Husik bá, hakotu ba futuru. Agora, la'ós ona horisehik, porventura. Keta husik bá ema seluk kaer netik, kaer netik hosi kotuk. Promete ona, promete to'o mate. To'o mate de'it mak bele foti. Labele foti fali teoria oioin. Entretantu, hafoin misa, Diákonu Justino Afonso de Aquino Pinto agradese ba entidade hotu, liuliu ba inan-aman ne'ebé entrega ona atu dedika nia an ba vida espirituál. Nia mós agradese ba sarani sira ne'ebé mak marka prezensa iha selebrasaun misa espesiál ne'e. Diákonu Justino Pinto husu nafatin sarani Baucau atu reza nafatin ba nia atu bele la'o tuir nafatin dalan ne'e. Reverendísimu Bispu Maliana, Dom Norberto, ba tempu no biban tomak fó ordenasaun mai ha'u. Ba Sua Eminénsia Kardeál, ba prezensa, ba ha'u-nia administradór, ha'u-nia administradór Dioseze Baucau. No mós ba xanselér, no ba prosesu tomak ba lulik sira, ba prosesu tomak preparasaun nian, ba Padre Áureo, orienta ha'u durante semana ida iha retiru nian. Autoridade sivis militár sira-ne'e, ha'u agradese mós, agradese ba administradór munisípiu sira, i deskulpa la temi ida-idak, em geral, deskulpa, para ikan. Tadi datang deskulpa, se la temi ida-idak nia naran ne'e. La haluha mós deskulpa, média Timor Post, durante ha'u-nia tinan tolu iha liur, akolla ha'u sai hanesan funsionáriu ida, ajuda imi, obrigadu barak. Ne'ebé ikus liu, deskulpa, ha'u-nia deskulpa tomak, karik haluha ema ruma. I husu nafatin hotu-hotu nia orasaun ba ha'u. Atu nune'e ha'u forte nafatin la'o iha dalan ne'e, espesiál ba família sira. Mezmu imi entrega, sin. Maibé orasaun. Iha selebrasaun misa ne'e dirije husi Bispu Dioseze Maliana, akompaña husi Bispu Kardeál Virgílio da Silva do Carmo SDB, no padre sira. Selebrasaun ne'e hetan partisipasaun másimu husi sarani sira iha Baucau, Viqueque, no Polísia Nasionál Timor-Leste Munisípiu Baucau, FALINTIL Forsa Defeza Timor-Leste, F-FDTL, no konvidadus espesiál sira. Durante misa hetan seguransa másimu husi Polísia Nasionál Timor-Leste. Reportajen Celeste de Jesus, Domingas Amaral, Televizaun Timor Post.